gair o ddiolch I holl barfeddygon a phaelotiaid ambulans awyr Cymru sydd ar y llinell flaen yn y frwydr yn erbyn y coronavirus. Diolch hefyd I staff yr elusen sydd yn y cyfnod heriol hwn yn gweithio yn ddiflino er mwyn yr elusen a phobl Cymru. Yr her fwyaf I ambulans awyr Cymru yw codi digon o arian I gynnal y gwasanaeth. Os fedrwch chi helpu mewn unrhyw ffordd, ewch I wefan yr elusen walesairambulance.com I weld sut fedrwch chi helpu. Diolch.